Como todos los miércoles, Equimagen Tip. En esta oportunidad les voy a enseñar cómo evaluar el Doppler cardíaco. Muy importante, en menos de un minuto. Vean ustedes cómo de realizarle. Ponen el corazón en 4 cámaras. De ahí, como el corazón está muy lejos, mire, aplastan de arriba hacia abajo. Y vean ustedes, y ahí tienen el corazón que se está yendo hacia la parte anterior. ¿Ves? Y acá la paciente le ayudamos con la manito, empuja de arriba hacia abajo. Eso. De ahí ya está, súper. Disminuimos nuestra ventana, disminuimos nuestra profundidad. Y ahí tenemos el corte de 4 cámaras. Optimizamos nuestro rango dinámico menos de 100, la ganancia. Y bien, ustedes acá tengo el corazón. Ahí activan el Doppler, ponen su PRF en más o menos 70, 80 de velocidad. Su persistencia baja, su filtro mayor de 100, normalmente 200, 300. Y disminuyen su ganancia. Y miren, ahí tienen las 4 cámaras, súper bien. El llenado auriculoventricular, la salida de la aorta y el corte de 3 vasos, la pulmonar y el corte de 3 vasos. Y así usted puede realizar los cortes de Equimagen Tips con técnicas. Nos vemos en el siguiente Equimagen Tips.